Haib dhau os. Haib npaum no kuv thiaj hais tias kom cia nyob peb xyoo ntxiv tso. Kuv niam hais tias nyab twb tsis yog tus thaum tuaj tos peb, tos Toob Xaas. Hais ntawd, tsis yog, ntawd twb tsis yog nyab. Hais tsis ntawd, es nyab hnav daim kaus poos, nyab hnav kaus poos nyab los hnav ris hnav tiab ces txawv ces kuv niam cub tsis laib. Tsuag tawm los peb maj pom lawm. Tsuag. Nyob ob peb xyoos ntxiv los koj niam cia lawv nyob. Coj kiag xauv, nej tsis muaj lub xauv rau kuv thiab. Lub ko, lub ko los. Hom mas, ntxig kiag mas. Siab txias, ntawm koj cov nqaij hab. Koj ua mus a? Koj mus mob koj thiaj paub. Tsis mob. Koj lub, koj lub kuv lub tib lub no. Ua no mas, kuv peb cov phooj ywg cov dab ntug ntug tsis zoo nej cov dab mom. Cov dab mom mas yuag yuag, peb cov dab ntug ntug. No, tsuag tsuag, rau kiag khau. Tsis meej. Kuv thiaj tias zoo zoo nkauj kom cia pom pob peb xyoos tso mas. Zoo zoo nkauj los peb twb xav tau thaum zoo nkauj thiab. Lawm lawm, tsuag. Rau khau tawm los mus mas, ces paub maj li tsis nrog nyiam ua tsi lauj. Es koj tuaj sab koj xwb. Ua cas tag no na. Tsuag rau khau tsuag ua thaij YouTube peb mus ho. Nyob hauv tsev los ua cas. Rau sab khau lub siab tsawv mas koj siab zog tub ntxawg. Zoo kawg la. Sab no ib nyuag siab zog tau twb tsis siab. Ntshai tsam tus txiv qhib taub dua yeej tsis yuav sab khau lub siab.